Kutta kuñir, kutta kuñir. Tuáñrar fisottí to Allaye diyé de Ruáinga thémedho asé. Tuáñra hórat dileyó do, zokat dileyó do, fitra dileyó do, sodeka dileyó do, hórat, zokat, fitra, sodeka, zettáran diyó, hom se hom diyó to. Tuáñra yó ítarar cóhidor bák faiba. Hórat diyó, Allah taala, dec giya pahár me ye, apna jaga me ye, isko jane do. Gom thiañ no do deri. Gom thiañ hoódde hamanittí sair borat gorí ek borat, éilla diyó de asé né, huni kiyé no do. Tin borat gorí ek borat diyó de asé né, no do. Hamanittí 1000 thiañ hamai farir, dór mace 200 lo. Diyó né, no do. Toh tuáñr ki tuáñre no kular, héndilla monor mazé góli óre táki giyói, hom az hom bosór furailé de tuñí zakat, sodeka, mace hórat, fitra, sair fañs zon asó, 600 kuri thiañ. Yá honó mikká manúic zon moijjé toijjé hoilé hórat diyó. Kiccú de kiccú diyó. Tuñí ítarattú híinor bór óile bák faiba. Ar hodún mainúic kessú no de de, no de, loraiyé de óile, íte ki amator de? Íte ki amator de? Íte kiyólla ítarar dár dáribou? Uggúa bafó thík nái, maayó thík nái, maayó mok, bafó mok, dinó mok, boddinor, mogor kolma fora dara nender así, mogor kolma fúniba né? Soya fora dara nender así, neng moijjé kerot bazi utulung kula hareng esreng ulla kubure sabaye, moniye hoódde. Moigiyaré ekká gorí táile dese na bóle, engori ekká gorí táile dite hoiye, engori. Ibá mogor kolma zará foijjé, maa, baf, beggín mok, héçe mogor kolma foijjé, hítara kiyólla hodún pak maincór hotá hoibó? Hodún pak maincór, añálla bóli Rohingya thémedhor mazé asé de híin, híin age hoi félaiyi hotá, maincé híin loiyóre zete, zete nokkuni foille keén de, híinor hádis duñrai no zane, híte Bukári Córifor talac gorér. Híin age hoi félaiyi, añálla bóli Rohingya thémedhor mazé asé de híin, bor ficcáf ótte fare, bor ficcáf. E ficcáf no, e zobanar mazé híinor etó dhoóñr ficcáf uddá nái. Rohingya thémedhor mazé asé de híin e zobanar mazé. Zará ítararé diyai no fare, ítara ki ítarar dhek maribo? Beakkol. Beakkol en hoilé ekká gorí boddo rohom ódde, beakkol. Ar tuáñra zará taráre saá sita goró, tarálla hom se hom dua goró. Tuáñra kiyólla e faltu aire gaire decára baza sur mur kutta, sur mur hodún loire tuáñra kiyólla matiba? Kiyólla matiba yián hoó? Ettú urudda tuáñra hon, tuáñra no sinó de. Fottí bar endilla. Hono kessú ekkán ói zaite, kessú ekkán ór fán laile mottor, manúic hodúne ar hodúnoré bolok gorí rakíbo. Ikká no zafán. Eçé thañca goríbo, mane manúic ikkáttu diyan homi zogói. Toi eçé zodi hono ekkán golot solot óile, baade itará itarar bani bái eri dibo. Toi uçí zaiyóre, golot óiye de híin tuli aníyore maincóre hoibo. Ada besoni, zañsor hóbor loile gunári. Ada beser de ítara zañsor hóbor loi no fare. Céror kilur fabar hóbor lowa foré de. Ítara zañsor hóbor loi no fare. Gunári. Tine zañsor hóbor. Keén lage matá to? Iín ki buzódde? Háre buzáito soódde? Hone buzíbo de tuáñr hotá? Manúic íba honnúa tuáñr hotá buzíbo de íba? Kiyé no buzíbo? Kiyá buzíbo ni? Age hone giyé zodi ítarare han fuccáni diyóre borbad gorí felaiyé, tuáñr hotá ítara buzibar nái ar. Ítarar loi no maitto, ítarar foñsa hotá ín no fúinno tuáñra. Tuáñrar diyanot tuáñra táko, tuáñra